Thank you for coming. So at Silman, what up my Silman, big up on yourself, big up on yourself. Ulifanya challenges ikifika unasikia na tumeona behind the project, but because you decided to I don't want to go deep into details about it, but the fact that you will take your time to look at record back and all that is something I don't take for granted. So don't let that experience go. The fact that you make better. Wow, you have some awesome fan base ni mademu. Ukishukuru sana niambie fan base ni mademu, because you really have an angelic, melodic, awesome vocals. You have awesome vocals like naiba. Nasema yupo akona sauti. Naona sauti yake kidogo imekaa vizuri. Silman, noma sana bro yako. Yani ulinipeleka tizi na wewe unatoka like I swear like he was one of the singers wenye wali alikunta official alikuwa impressed na basi yako. Alikwambia nini? na nini show ya kwanza Snyder, show ya kwanza yenye tulikuja yako ilikuwa album launch ya Ken Lazy, so na wako na ngoma na Ken Lazy by the way. Yeah. That's good. Big up on yourself to Ken Lazy. Ken Lazy has been one of the, should I say, supportive mainstream artists wenye like najua wase wako huko juu wenye wamenishikilia mkono sana. Everyday Ken Lazy tells me, Snyder, don't choka, keep on doing it, don't ever let them see you sweat. So much out to Ken Lazy. We talk a bunch of talks. Yes, but nakwambia Ken Lazy told me this, but Ken Lazy amekomita wangu sana kwa industry. Tuko na song yake ya wacha kutupima featuring Ken Lazy, Snyder Don Dada and Sting, original Sting. Iko out now on all streaming platforms. So thank you for coming.